Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mos thiab tshua txhua leej txhua tus. Zoo siab uas nyob rau lub sij hawm no kuj tseem rov qab tau los ntsib peb sawv daws nyob rau saum YouTube huab cua no dua thiab. Yog li tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj yog yav tsaus ntuj hnub vas thib 19 ntawm lub 7 hli ntuj xyoo 2022 lawm. Hnub no lub hli kuj yog nqig rau lawm thiab. Zoo siab rov qab tau los ntsib peb txhua leej txhua tus los ua ntu zus, kuj tsuas vam thiab cia siab hais tias sawv daws kuj yuav tsum tau txais txoj koob hmoov zoo los yav txuas ntxiv tom ntej. Tuaj ntsib peb sawv daws nyob rau lub sij hawm no kuj npaj tau qhov me ntsis xwm txheej teeb meem tshwm sim kev tshaj tawm nthuav qhia nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no mus rau txawv teb chaws, qhov me ntsis me ntsis yuav muab coj los tham rau peb sawv daws tau paub nyob rau ib pliag tom ntej no thiab. Mas yog li ntawd ua ntej thiab xub thawj no txhawm rau qhov tsis txhob pub nkim peb cov niam cov txiv tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus lub caij nyoog los yog tias lub sij hawm muaj nuj nqis no ces xub thawj thiab ua ntej no kuj coj peb los mus tham txog rau me ntsis xov kev tshaj tawm nthuav qhia nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no ua ntej tso thiab. Xws li qhov ua ntej no kuj coj peb los mus tham txog rau qhov teeb meem tshwm sim nyob rau hnub no uas yog vas thib 19 lub 7 hli ntuj xyoo 2022 no uas yog yav tav su tas no kuj tau tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub hais tias tau tshwm sim muaj ib qho teeb meem hais txog muaj ib lub tsheb kuj yog ya qab ke mus tsoo ib tsob ntoo ua rau tsob ntoo ntawd kuj yog dam hlo lawm thiab, mas kuj yog tshwm sim nyob rau txoj kev pais rau txheeb tsam ntawm lub zos An Xa Vaj uas yog nyob rau lub nroog Vas Vias ntawm lub xeev Vias Cas thiab. Raws li peb ntsia los ntawm qhov duab los yog tias qhov video kuv muab tso me ntsis me ntsis li ntawm kuv ib sab ntawm no rau peb sawv daws tau saib mas kuj pom tau tias lub tsheb no kuj yog ya qab ke los mus tsoo muaj ceem thiab txaus ntshai kawg nkaus li, ua rau tsob ntoo ntawm no kuj yog loj tsawv mas nws kuj yog lov ntho mus lawm. Mas raws li tau tham mas kuj hais tias cov neeg caij nyob rau hauv kuj muaj cov raug mob me ntsis me ntsis thiab no mas lawv kuj tsis qhia tias pes tsawg leej, tab sis li cas los kuj yog qhov txaus ntshai kawg nkaus li, muab coj los tham nthuav qhia rau peb sawv daws tau paub los mus li no thiab. Mas yog li ntawd txuas ntxiv tom ntej no kuj yuav coj peb los tham txog rau qhov teeb meem tshwm sim nyob rau nag hmo hnub tim 18 lub 7 hli ntuj xyoo 2022 lub sij hawm yav tsaus ntuj 7 moos 50 nas this ntawd mas kuj tau tshwm sim muaj ib qho teeb meem hais txog ib lub xum los yog tias ib lub hab muag tsheb cav uas yog lub npe hu hais tias Mitsubishi Motor uas yog nyob ze rau ntawm lub hab a has xu nraus nyob rau txoj kev Axias Thi Xooj nyob rau lub nroog Xi Qhua Tas Npoos ntawm tuam ceeb Nas Qhua Lus Vees Cas ntawd mas kuj yog ua rau lub tsev muag tsheb no kuj tau kub hnyiab ya loj thiab muaj ceem kawg nkaus li thiab. Mas raws li peb ntsia los ntawm qhov video ntawm no na yom, qhov no kuj yog qhov uas nag hmo thaum tsaus ntuj kub hnyiab na. Ciaj hauv tuaj mus rau saum tus tsev na. Lub tsev no yog ib lub tsev muag tsheb no na. Mas lawv kuj yeej tsis tau luag txav pais ze kiag li thiab. Hais li ntawd mas tej zaum lawv kuj tshem yeej cov tsheb no na. Rau qhov tias lub sij hawm thaum nws kub tag ntawd kuj tsis pom cov khaub tsheb ntau ntau nyob rau hauv na. Raws li peb ntsia los ntawm no kuj yog ciaj loj thiab muaj ceem kawg nkaus li. Mas nws kuj ciaj nyob rau puag tod lawm xwb ces lawv kuj tsuas yog nyob tom no txuag dej tuaj mus rau thiab xwb yom. Mas kuj hais tias nag hmo thaum lub sij hawm uas lub chaw ntawm no kub hnyiab kuj yog ib qho hmoov zoo kawg nkaus li thiab no na. Mas lub ntuj kuj yog tau los nag hlob thiab muaj ceem kawg nkaus li ntawm qhov video kuv muab tso rau ntawm no thiab. Mas hais tias yog txhob muaj lub ntuj los nag hlob hlob thiab muaj muaj ceem mas ntshe twb yuav pab tsis tau thiab na. Raws li lawv thaij ntawm no xob yeej yog laim plawv plias ntsa rau ub rau no. Ho li ntawm no ces yeej yog ntuj los nag hlob kawg nkaus li. Ua li hais lub ntuj yeej yog siv zog pab kawg nkaus thiab. Yog lub ntuj tsis siv zog pab ntshe yuav kub hnyiab loj thiab muaj ceem tshaj qhov no tuaj thiab no na. Mas qhov no kuj yog ib qho uas peb pom tau tias yeej yog kub txaus ntshai kawg nkaus li uas yog nyob rau nag hmo ntawd. Mas nyob rau hnub no yav sawv ntxov no kuj tau tshaj tuaj rau peb sawv daws tau paub tom qab uas lub tsev no tau kub hnyiab tas los yog tias lawv tua hluav taws tuag tag ntawd, mas kuj hais tias nyob rau hauv lub tsev no kuj yog kub hnyiab tag nrho zoo li ntawm daim duab kuv muab tso rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib lawm. Ho nyob rau sab nraum zoov ces kuj hais tias lawv muaj ib lub tsheb nres rau ntawm sab ntug ntawd mas kuj yog kub saud ces ua rau cov uas tw taws thiab tej pa taws nws ncho tuaj thiab nws ho poob saud los kub rau lub tsheb ntawm no kuj yog piam thiab dub tas qhov me ntsis me ntsis li ntawm daim duab kuv muab tso rau ntawm no rau peb sawv daws tau saib lawm, mas kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li. Mas yog li ntawd txuas ntxiv no kuj coj peb los mus saib txog lawv qhov xov tshaj tuaj ntawm ib tug kwv tij Hmoob mas hais li ntawd mas tej zaum nws kuj yog nyob rau ntawm lub xeev Huam Phas mas kuj yog tau thaij ib qho clip video tuaj rau peb sawv daws tau saib nyob rau nag hmo hnub tim 18 lub 7 hli ntuj xyoo 2022 no hais tias nyob rau nag hmo kiag ntawd mas nyob rau ntawm lub zos Xam Thoos nyob rau lub nroog Xam Tawb ntawm lub xeev Huam Phas sab teb chaws Los Tsuas no kuj yog tau tshwm sim hais tias tau muaj ntuj los nag hlob heev thiab huab cua nplawm muaj ceem kawg nkaus li, ua rau tej xyoob tej ntoo tej vaj tej tsev nyob rau ntawm lub zos Xam Thoos ntawd kuj yog hais tias cov ruv tsev ces ya tag ho tej xyoob tej ntoo yeej yog lov thiab piam ntau kawg nkaus li. Ho lawv tej txhab nplej ces tej ruv saud yeej yog ya tag nplej ntub nag tag nrho li thiab no na. Mas raws li peb ntsia los ntawm no kuj yog muaj ceem kawg nkaus li, npaum nkaus li muab ntov na nej ntsia no ne. Hnub no kuj yog ib hnub sov kawg nkaus li thiab na. Tej tsev tej ntoo no ces dam tag yeej tsis tshuav ib tsob li na. Cua loj tiag tiag na nag hmo na. Nej ntseeg thiab tsis ntseeg los nej sim ntsia na. Cov tsev tej no kas npawb yeej ya tas, tej ntoo no dam tas txhua tsob no yeej tsis lwm ib tsob li lawm na, dam du lug li lawm. Los ntau ces tej tsev saum tej no ces ya tag, nej pom no, ya tag no tej txhab tej no los yaws du lug li lawm, nplej ntub tag li na. Heev tiag tiag li na, kob cua no. Tsis paub tias nyob rau lwm sab saib zoo li cas xwb na. Txaus ntshai kawg nkaus na yog. Ub, tej ruv no ya tas li pob. Heev tiag tiag na, nej sim ntsia. Nej tsis ntseeg los nej ntsia xwb, cov ntoo ntawm no na. Dam ib nrab ib nrab txij nkaus ruv tsev los mus yog. Ntsis poob los pawg lug li no xwb na. Cov ntoo no zoo li yog ntoo mej xav xwb na. Cov ntoo saum no yeej tsis tshuav ib tsob li na, cov ntsis ntoo ces dam tag li ho. Txaus ntshai kawg nkaus li thiab na. Tsis paub tias nyob rau nej lwm qhov saib zoo li cas na, nyob rau ntawm no ces heev tshaj plaws na. Qhov no kuj yog ib qho txaus ntshai kawg nkaus li. Mas nyob rau li tus kwv tij no mas nws kuj ho tsis tau qhia tias ho muaj pes tsawg yim uas nws ntsib kev puas tsuaj los ntawm qhov uas cov ntuj los nag thiab huab cua nplawm xyoob ntoo los ua rau sawv daws tej vaj tej tsev ya tas no mas nws kuj ho tsis tau qhia tias muaj pes tsawg yim thiab. Tab sis raws li peb ntsia los ntawm tej video kuv muab tso ntawm no ces kuj yog qhov yeej txaus ntshai kawg nkaus li. Mas yog li ntawd txuas ntxiv no kuj coj peb los tham txog rau me ntsis xov kev tshaj tawm nthuav qhia nyob rau sab txawv teb chaws ntawd tuaj rau peb sawv daws tau paub thiab. Xws li qhov ua ntej no coj peb los tham txog rau qhov kev tshaj tawm nthuav qhia tuaj ntawm ib tug niam tsev los yog tias ib tug ntxhais Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no na, raws li tshaj me ntsis me ntsis hauv. Mas kuj hais tias nws yuav tau ib co nqaij npuas coj los hau noj, ces thaum hau uas siav los yog tias cov nqaij npuas ntawd uas nws dawb kiag na, mas nws hais daim nqaij npuas los mus ntsia ces nws ntsia ua li cas daim nqaij npuas ntawd nws ho muaj tej kab dub dub na yom. Ces thaum nws muab coj los saib zoo zoo ua li cas ho yog cov kab nyob rau hauv cov nqaij hauv no na, mas kuj tsis paub hais tias ntshe tsam yog thaum nws hau ntawd es ho muaj nyob xyaw cov dej los xyov yog yeej muaj nyob rau hauv daim nqaij tiag li cas los peb kuj los saib tau nws piav nyob rau zaum no thiab. Lawv nej saib mas txaus ntshai tiag tiag li na, kuv qhia rau nej tias cov nqaij npuas tam sim no tes muaj kab na yom. Ob xyoo nti ib mas kuv tsuas hnov luag hais xwb, tab sis mas hnub no kuv pom kiag lawm. Peb los mloog thiab saib tau nws piav no na yom. Hnub no nws yog hnub 15 lub 7 hli ntuj na, Nyab Laj hli os. Kuv mus yuav tau ib kis nqaij los na yom, ib kis nqaij los tes mej xauj seb na. Kuv tus kheej mas kuv nyiam noj nqaij hau tes kuv muab ob peb tug coj los hau li no na yom. Kuv muab hau tau sav tes tsib daim nqaij nkaus xwb na. Dub dub kuv xauj zoo no na yog cov kab nws tawm cov nqaij tuaj cov phooj ywg na. Os, nyob no na kuv tsis kam noj li, kuv muab tso qhov no na yom. Muab tso rau peb sawv daws. Yog yeej muaj tseeb no yeej txaus ntshai noj thiab na. Txaus ntshai npaum li cas. Ob xyoos ib teb ib mas kuv xav tias ntshe luag lam hais xwb no, tab tam sim no pom kiag rau kuv lub qhov muag na yom. Kuv muab tais kiag coj rau mej saib seb tus kab nws zoo cas. Tus kab nws zoo no cov phooj ywg, nws txaij txaij hab nws muaj ib tug kwj twv hab nws muaj li kws ib lub taub hau, ib lub taub hau muaj ob tug kub na. Tus kab nws zoo lawm. Os, mej saib meej meej tseeb tseeb os, ib daim nqaij hau tus kab nyob cov nqaij no. Tus no kuv tseeb tag tus dub dub ntawd no na yog. Ho muaj ob tug no no ces me os. Ob tug no me mas kuv xauj kuv cov kua no tseem muaj thiab os. Tseem muaj thiab, tsis muab peb xauj kiag na. Txaus ntshai tiag tiag li cov phooj ywg, nej saib zoo na, tus no na muaj cov npluav nqaij muab qhwv tag lawm, ho tus pem no no yom, tus no pom Pom tseeb tseeb kiag yog yuav hais na. Txaus ntshai li os, kuv niag qhov hau yog ib ob peb plaub, tsib tus nqaij xwb na, kuv hau tsib tus nqaij me me xwb os, me me no xwb na yom, hum nkaus ob ncauj ob ncauj na. Hau tsib tus nqaij tab tom muaj peb tus kab cov phooj ywg, txaus ntshai heev li os. Tsib daim nqaij muaj peb tug kab na. Daim nws tais no tus dub dub ntawd yog na, tus loj na. Kuv qhia rau mej tas yog kuv tus kheej kuv tsis nyiam noj nqaij hau mas kuv tsis pom li na. Yog kuv muab kib mas kuv yeej tsis muaj zog pom li os, tab sis mas kuv muab hau, yog kuv nyiam noj hau ces kuv muab hau na. Ib txwm mas kuv hnov luag hais xwb kuv tias ntshe tsis muaj tseeb lam dag xwb, tab nim no tiag tiag cov phooj ywg, ntshai dhau na, tias tsis kaav los noj nqaij lawm na yom. Kuv ntshai noj thiab na, yog muaj tseeb npaum li no na yom. Ces haus txiv pos lws nqaij noj lawm xwb, nws ntshai noj cov nqaij ntawd lawm no na. Mas yog li ntawd muab coj los tham rau peb sawv daws tau saib me ntsis me ntsis los mus li no. Txuas ntxiv no kuj yuav coj peb los saib txog rau qhov teeb meem nyob rau hnub tim 13 lub 7 hli ntuj xyoo 2022 ntawd uas yog nyob rau lub teb chaws India uas yog nyob rau hauv lub lav Bihar, mas kuj yog tau tshwm sim hais tias tau muaj ntuj los nag hlob muaj ceem heev ua rau dej kuj yog tau los mus nyab ntau txheeb tsam nyob rau hauv lub lav Bihar ntawd thiab. Mas kuj yog lawv thaij tau ib qho clip video tuaj rau peb sawv daws tau saib mas kuj hais tias nyob rau txheeb tsam ntawm lub lav Bihar ntawd ib qho ntawd no mas dej kuj yog nyab muaj ceem kawg nkaus li, ua rau ib tug neeg India thiab ib tug ntxhw nkawd yuav tsum tau hla dej ntawm qhov dej nyab ntawd los mus rau tim qhov uas tsis muaj dej nyab ntawd siv sij hawm yog li ntawm 3 xuab moos nkaus no na, mas ntxhw kuj txawj ua luam dej thiab no, mas raws li peb ntsia los ntawm no yom. Qhov no na, ne, mas qhov no mas lawv tias dej nyab no tab sis yus ntsia yus tsis txaus ntseeg na yom. Yus xav hais tias yuav tsum dej loj es tej tus niam dej loj es nws nyab na, es tus no thiab tus ntxhw no nws hla dej xwb na. Mas kuj hais li ntawd tuaj mas raws li peb ntsia no kuj tsis phim yuav yog dej nyab thiab tab sis li cas los xov xwm tshaj tuaj ces kuj muab tshaj li ntawd tuaj qhia rau peb sawv daws tau paub los mus li no. Mas yog li ntawd txuas ntxiv no kuj coj peb los mus tham thiab saib txog rau qhov teeb meem tshwm sim hais txog ib lub nyuaj hoom tab tom nres tus kiag xwb, ua rau lub nyuaj hoom ntawd cia li ciaj hluav taws tshwm sim tam sim ntawd mas kuj yog qhov txaus ntshai kawg nkaus li. Mas raws li xov xwm tau tshaj tuaj ntawm VOA tuaj rau peb sawv daws tau paub nyob rau hnub no uas yog vas thib 19 lub 7 hli ntuj xyoo 2022 no mas kuj tau tshaj hais tias tau tshwm sim muaj ib lub nyuaj hoom tau tsaws ces ua rau nws kub hnyiab yam loj thiab muaj ceem kawg nkaus li nyob rau ntawm lub tshav nyuaj hoom uas lawv hu tias Mogadishu uas yog nyob rau lub teb chaws Somalia ntawd. Mas hais li ntawd mas thaum lub nyuaj hoom thauj cov tib neeg no ces nws ya los mus tsaws tus kiag xwb no ces kuj txawm tshwm sim cia li ciaj hluav taws yam loj thiab muaj ceem kawg nkaus li. Mas ua rau nyob rau lub sij hawm ntawd mas nws kuj tseem ciaj tsis tau loj ces cov tsav lub nyuaj hoom no thiab cov niam txiv laj mej pej xeem uas lawv caij nyob rau hauv lawv kuj yog qhib tau lub qhov rooj ces lawv kuj yog dhia tau tawm khiav tag nrho lawm. Mas kuj tsis muaj cov raug mob raug ntsaj thiab ploj tuag nyob rau zaum no thiab, tab sis lub dav hlau los yog tias lub nyuaj hoom ntawd kuj yog kub hnyiab tag nrho li ntawd no lawm. Qhov no na, sov kawg na, kuv kuj yog tawm hws lug thiab yom, thov txim rau nej cov uas nej ho saib, tej zaum kuj yuav muaj tej lub hws tsis tshua zoo nkauj tsis tshua zoo saib thiab na. Lawv kuj yog siv tsheb tua dej tuaj mus tua yom, mas kuj yog qhov yeej pom tau tias txaus ntshai kawg nkaus li, lawv kuj yog siv zog ntsos tua li no na. Ciaj ua nws pa taws ces yeej yog ncho dub ncwb nciab li ntawm no. Mas kuj yog qhov txaus ntshai kawg nkaus li, muab coj los tham li no rau peb sawv daws tau paub los mus li no thiab. Mas yog li ntawd ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg cov hlub mos thiab tshua txhua leej txhua tus, nyob li hnub no kuj tsuas coj peb los tham txog rau me ntsis xov kev tshaj tawm nthuav qhia nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no mus rau txawv teb chaws coj los mus xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias sawv daws kuj yuav tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo los yav txuas ntxiv tom ntej sib ntsib dua.